Bonjour, bonjour à toutes. Toujours avec un grand plaisir que nous retrouvons, nous, tous les matins entre 6h et 6h25 pour parler un petit peu de l'actualité, ce qui se passe dans le pays, La Réunion, et aussi dans le monde. Alors aujourd'hui, nous va parler de pas mal de choses, de politique nationale et internationale. Et on va parler 19, comme d'habitude, hein, i éshap pa, à chaque fois, nou pas par la. Alors, nou va fé le point, nou, le vendredi, sur ce virus-là. Nou va parler de la rentrée scolaire qui arrive là, le 2020-2021. Les bann institutions la fine pran les bonnes mesures pou protèz le bann pèrsonèl èk bann zélèv. Alors, in ta protokol la été programmé, un peu plus compliqué les uns que les autres. Zot na toutes ces informations-là sur le site, le rectorat laba, banna va donn azot un peu plus, parske lé asé lon kan mèm, hein, néna in lis, sé dé lis, hein, donk sé dé informations à lire, bien asiz dan zot fotèy konfortableman, pou pa tro mayé. Alors, moin, nou va pa tro di atèr la. Alors, zot i koné ke le coronavirus, ce virus-là, lé volatil, c'est-à-dire, i flot, hein, dan lèr, é néna in pé i di aou le bann mask lé pa adapté à ce virus-là. Nou antann ce que nou antann sur le net, d'après certains scientifiques. É kom lété i tardra pa à vnir très, très bientôt, i poz la question de la chaleur dans les classes avec les ventilateurs, parske i sava vréman fé sho dan sé bann klas la. É pi la klim osi, hein, néna à l'intérieur, fo voir kosa, koman banna i sava fé zot zafèr la. Sera à peu près un peu compliqué. La rentrée, donc, lé prévue normalement, si la poin de problèm, le 17 août. Alors, toujours, nou parl su koté la Frans, hein, le port du masque dans certaines villes lé devenu obligatoire, hein. Banna i kont zénéralizé sa dan tout lé zandroi piblik ousa néna bonpé de frékantasion. Lé déza intèrdi dan lé zandroi ke lé fèrmé, tousa, dan lé komèrs, tousa, lé déza intèrdi. É La Réunion, sèrtin mèr, bin, i pans, zot lé pou osi, ki mèt le port du masque dans pas mal de lieux publics. Néna lé pour, néna lé kont, en tous les cas, quoi qu'il en soit, la poin de shoi, kan i fo mèt, i fo mèt. Alors, sé lobligasion-la, i tardra pa à vnir partout ailleurs, hein, dans le monde, mi diré. Sébastien Lecornu, le nouveau ministre des DOM, sera à La Réunion très bientôt, hein. Li va vnir fé son ti speech, et les hommes politiques nouvellement élus et élus, qui soient soit de son parti ou pas de son parti, sera là pour écouter ces informations. Mi rapèl azot osi ke la pli, kom Poudroux lavé di, Jean-Louis Poudroux lavé di dan in journal d'une chaîne ke moin la ékouté, donk li la di, li lé la pou, justement, le ministre lé la pou fé son ti speech, koi, doné, fé sé zanons, é pi sé tou. Nou poz la, zot i poz la késtion, zot sera la pou poz dé késtion sur tout sa. É pi, kom i di, la Frans la fine di toujour, li na pa tro larzan, donk si zot i sa demann larzan, voilà. On va parler aussi du plan de relance économique de La Réunion avec la venue de Sébastien Lecornu. Alors, La Réunion, i redevient comme avant avec, ben oui, La Réunion, malgré le coronavirus, hein, que La Réunion est redevenue comme avant, avec son lot d'embouteillages, pas mal de choses, hein, qui revient comme avant. Donc, demoun i komans à krié un peu partout. É donk, nou, sak mi voulé dir, mi èspèr ke nora poin la grèv kan la rantré skolèr va arivé, parske la, sa konplik in pé la shoz, hein. Koman i sa krié avèk bann mas la, pou la grèv devan lékol, tousa. Maurice, l'île Maurice est toujours ensemble, ce navire japonais qui a échoué sur le récif de banna laba, à cause de gros, gros dégâts, hein, donc, avec avèk lékosistèm ke la gingn le shok. É zistoman, dan lankèt la été mené laba, in, banna, d'apré le komandan du bato, zot lavé fé in fèt a bor, é zot lété in ti pé tro pré du résif de l'île Maurice. Nou konpran pa avèk lé nouvèl téknolozi, lé radar, tousala, koman tousala la pu se pasé, in, isi La Rényon, a 200, 300 kilomèt, néna in siklone, banna i koné, donk in ti bato konmsa i aprosh d'in péi, normalman, i doi konèt. Donk nou, nou koné pa tout listoir, in, nou koné la éshoué sur le résif, la abimé tout. La Rényon lé pa menasé de sé zafèr-la, li lé a 230, a pé pré 230 kilomèt de l'île Maurice. Bon, apré, fo voir osi, in, èske i di anou la vérité osi la-dsi, in. Nou, nou lé pa siantifik é, bon, ah ouais, nou lé pa osi mèt du tan, in, avèk la mèr, avèk la houle, avèk tout sak i pas dan loséan, in. Lé posib ke néna in pé de rézidi i ariv isi. Nou va partir sur le plan international avèk la Nouvelle-Zélande. La plus grande ville de la Nouvelle-Zélande va être confinée parce que il n'y avait pas trop connu de nouveaux cas transmis localement depuis plus de 3 mois. Et semaine-ci, là, pour la première fois depuis 102 jours, Auckland, la plus grande ville néo-zélandaise, i fé fas a une augmentation de contamination. Au total, quatre cas la été enregistrés dans une famille installée dans ce ville-là. Le chiffre lé suffisant pour, avec quatre, hein, bon, le chiffre est suffisant pour que le Premier ministre du pays, Jacinda Ardern, i ordonne le reconfinement d'Auckland à partir d'aujourd'hui pour au moins 3 jours. Voilà, donc lé asé konpliké, hein, donc, lé zafèr. Na dé péi, i rekonfine dirèk au bout de deux, trois cas, hein. Nou va revenir aussi dans l'actualité internationale avec les humanitaires qui ont été tués là-bas au Niger. Emmanuel Macron, i rann son hommage à son bann viktim là-bas, hein, depuis le fort de Brégançon. Li la éksprim ali sur les six humanitaires là, hein. Donc le président était en conseil de défense, donc consacré aux affaires judiciaires, militaires et diplomatiques. Ben, la parlé de ces attaques-là. Et les militaires, zot mèm, les chefs militaires français, tout ça, donc, zot i di ke lé bann imanitèr, bon, ba, zot i vé pa tro may azot avèk larmé, avèk tout sa, zot i vé èt tousèl pou fé zot zaksion, é sak i fé ke zot lé pa ditou protézé. É kan zot la parti, zot la été tué, zot lété zis an trin de dékonprésé in pé an vizit, mé zot lété pa an trin de fèr de lèd imanitèr. Bon, apré, lé normal ke kan in moun i travay dan sé zafèr-la, bin, li dékonprès ali in pé, li sa marsh in pé. É lé zone ke zot la parti dedan, lété vréman dékonséyé, falé pa alé, hein. Ba, é kom banna i di, dan se péi-la, ba, i fo rèsté dirèkteman dan la kapital é pa alé ayèr parske lé asé danzéré. Bruno Le Maire, le ministre, i anons l'élargissement des dispositifs, nou revien sur l'argent là que banna i doi doné, li anons un élargissement des dispositifs prévus pour le tourisme. Le ministre de l'Économie l'a annoncé lundi à Lourdes, les secteurs d'activité qui pourraient bientôt bénéficier des aides de l'État sous forme d'exonération de charges et de chômage partiel. Justement, nou parl de Lourdes, Lourdes qui subit des conséquences du Covid-19 avec des commerces et des sites ke lé dézèr, lé pi ditou vizité. Donk, banna i kri in takon sur se zafèr-la. É pa rienk a Lourdes, hein, na dé péi ke lé asé konpliké, puiske na dé péi, bon, ba, avèk le Covid-19, zot la pèrdi pa mal de shoz. É kom mi di, sé toujour lé ptit antrepriz ki pèrd, hein, lé gro la toujour larzan é lé bank i fé plis de fasilité a prété in gro antrepriz ke a prété in ptit striktir. É pi, si nou revien osi sur la kréasion d'antrepriz, hein, kan lé jan i sa l'ANPE, i sa dan sèrtin striktir, i di azot, bin, mié vo kréé zot antrepriz, mé pou sèt-la kréé zot antrepriz, té pankor déklaré, é pandan sèt périod de Covid-19, kroi amoin, zot i riskab regrété. Donk sé pou sa ke na bonpé d'moun i kri, in, lé pa fasil pou tout le monde. Nou va parlé osi dan se journal de la santé, la santé avèk le psoriasis, in. Le psoriasis, sé in pé konm le diabèt, sé in maladi kronik avèk sé konsékans lé asé grav. Souvan, demoun i fé pa tro tro in ka avèk sa, i marsh avèk, mé lé konpliké. Alor, le psoriasis, sé dé jan ki néna dé plak de rouzèr. I pé alé partou, le psoriasis, in, dan lé zorèy, sur la figir, sur le kor, dan la tèt, partou. É lé asé konpliké, malgré ke zot i pran dé médikaman. É le psoriasis, sé in maladi, ba, lé di osi an mazorité, an gran parti, lé di avèk le strès. Alor, é sé vré ke nou, nou viv dan in mond, dan lob de se milénèr-la, nou lé du troizièm milénèr, nou viv bokou dan le strès é sirtou avèk lé kriz ke nou néna aktièlman é avèk dé jan ki néna dé krédi, tousa, difisil a péyé, bin, psoriasis lé fasil a lévé. É pou sa, pou le remèd vréman pou le psoriasis, sé fèr du spor, pa rès tro dan le solèy é de dékonprésé. Alor, apré, néna dé maladi, apré le psoriasis osi, bin, néna sèrtin, lé difisil pou gérir, néna dé pèrsone i géri fasilman. É sa, sa i toush tout lé klas, in. I toush lé jenn, lé moin jenn, lé zadilt, tousa. Nou va partir sur le droi. Nou fé toujour in ti ribrik, in, la-dsi, in, pou parl de sak i intérès lé jan. Voilà. Nou va parl dé jan ki rèspèk pa lé bon zandroi ousa i fo dépozé lé zordir. Alor, donk, néna i trap, i zèt partou, i mèt dan la natir, néna in pé i mèt su le bor shemin, ninport ousa, i gard pa lèr, le bann kamion i doi pasé. Bin, banna la vot in dékré dopi la lontan, in, é sé dé zarété minisipal ke banna i fé osi, in, donk, zot la poin le droi de zété dé zordir ninport ousa, sou pèn, zot i risk d'avoir dé zamann ke lé asé sho, suivan lé vil ousa zot i abit. Épi, néna osi in aplikasion la ke la komine Sin-Pièr la mèt an lign, in, donk, dan zot travay marmay, in, pou alé fé sa, si zot la anvi. Alor, si zot i voi zot kamarad antrin zété, alor zot i flash, zot i anvoy laba. Mé atansion ke le kamarad i voi pa ou, si ou tonm su in mové moun, ou antrin flashé, bin, li grap, li kab flash aou osi. Donk, voilà in pé. Mi pans ke, olié d'alé zété dé zordir, sé in trik responsab, fo èt responsab, fo pa ninport koi, i fo pa alé zété la salté ninport ousa. Nout péi lé zoli, apré, si nou komans a mèt ninport ousa, lé pa bon non pli. Nou va ashèv se mini kozé La Réunion d'aujourd'hui, déja 6 h 13 minit sur Télé Kréol. É mi an profit pou, bin, salué tout lé pèrsone ki lé konèkté sur Facebook, ki rogard anou. Zot lé nonbré, in, de rogard anou, ke se soi se matin la, lé in pé gran matin, solèy pankor lévé, vien, le kor ankor fré, lé pa tro sur lé rézo sosio, néna in pé dovan la télé, mé pa tout. Donk, mi salu azot, piske dan la zourné, zot i rogard anou, i fé plézir. Mèrsi osi de zot komantèr pou lé fidèl la, lé osi bien la, bien branshé tou lé matin. Nou va alé fé in ti poin sur lé rout la, lé rout avèk dé travo ke lé prévu laba du koté de Sainte-Rose, réalizasion de muré de sékirité sur la rout nasional 2, in, du koté de Sainte-Rose, sektèr de Bois-Blanc. Travo de réalizasion de, se travo de réalizasion la, lé prévu ziska vandredi 14 out. É la sirkilasion lé altèrné de 8 h 30 a 15 h 30. É sur la rout nasional 2, toujour a Saint-Philippe, travo de konstriksion de muré toujour. Sur la rout nasional 2, Saint-Philippe, ant la ravine Ango é la ravine Azul, dan le sans 1, i di anou, dan le sans alé é retour, dan lé dé sans, néna dé zafèr, néna dé fé trikolor, tout fason, zot va voir. Ziska vandredi 14 out, la sirkilasion lé altèrné. Bin, sak mi di azot, alor, dé fé trikolor de de 8 heures à 15 heures 30, la vitesse est limitée à 50. Et en parlant de vitesse, il faut respecter justement la vitesse limitée à La Réunion parce qu'il y a beaucoup de monde, i respecte pas et c'est comme ça, i crée des accidents. Nou amenn azot zordi baladé dan lé kartié de La Réunion é mi ramèn azot dan le jardin de la mairie de Saint-Pierre. Dan nout péi La Réunion, néna dé koin ke lé asé ékstraordinèr é lé asé zoli. É zordi, mi amenn azot fé in tour du koté du jardin de la mairie. Sé inn dé sèl méri a posédé in jardin de sèt kalité isi La Réunion. Ayèr, mi di pa na poin, mé isi, avèk dé fontèn a lépok kolonial, é la méri lé sitié dan in ansien batiman de la Compagnie des Indes. Ladan, dan se batiman-la, lontan, bin, demoun té fé pa mal de shoz. Sété in landroi ousa lavé, bin, la té trèt tout lé produi, lé zépis, lété osi in landroi ousa, bin, la té i rekrit bann demoun pou travayé, mé osi, i fut in tan, pandan la périod de la guèr, sa, moin la antandi parlé, moin la pa vi, dan la périod de la guèr, banna té vien, té la pou rekrité, dé jan té vien la pou èt rekrité, pou alé zistoman fé la guèr. Se méri-la, lé asé ékstraordinèr, puiske kan zot i rogard la, an plin milié, si la tèt anlèr, zot néna in sirèn. Alor la, sèt sirèn-la, kosa té i fé, mi koné pi si i marsh ankor, parske sa lontan pankor antann, in. Lavé in sirèn ki anonsé kan lavé in problèm si la vil. É sété in sirèn ki porté asé loin, ziska La Balance, nou té antann se sirèn-la kan lavé in problèm dési la komine, par égzanp, lavé le fé, par égzanp, lavé in afèr ki lété inportan. Donk, se sirèn-la, i soné pandan in sèrtin moman. Épi, nou néna osi in zoli fontèn ke nou la vi o tou débi é ke nou revoi la. Dan se zardin-la, sak lé ékstraordinèr, sé ke néna kan mèm dé moniman ki reprézant dé pèrsone ke lé mor pou la guèr mondial. Néna osi dé zom inportan ke lé an stati de bronz atèr la. Mé se zardin-la, lé asé ékstraordinèr parske sé in landroi ousa demoun i èm, i vien vni atèr la pou repoz azot, kan zot i voi la boté de se landroi-la. Zis par anba de se zardin-la, néna le pos polis. É zis anfas la fontèn ke nou voi la, in ti pé par dan le fon, anfas laba, lavé lé famez toilèt piblik ke lété atèr la. Lavé osi in sitèrn de lo té partou dan le koin é in zoli pié de tamarin ke lété atèr la. Mi koné pa si lé ankor la, in, parske moin la pasé, on diré banna la fini koupé, in, si moin la pi dan la mémoir. Voilà, an gro, ti bataz karé dan lé vil é kartié de nout péi La Réunion. É zordi, moin la amenn azot zistoman dan le zardin de la méri, dan ma komine amoin, in, a Sin-Pièr, ousa lé gayar, i fé bon de vni atèr la pran lèr, sirtou le dimansh, kan poin moun le matin, ni atèr la, bat karé, asiz, pran lèr, é ékout in pé zoizo shanté, sinon sa, dan la semèn, na rienk loto i klaksone dan tou lé sans. Voilà pou se zardin. Le jardin de la mairie de Saint-Pierre. Gayar jardin, lé bien antretenu, in, avèk, bon, lé bien antretenu, i dépan, défoi, avèk livèr la, bon, ba, lé in pé sèk, sèk, in, donk, du moman ke lé prop, lé kan mèm pa mal. Nou va parl késtion dé zoditèr avèk Ghislain de Bras-Panon ke lavé lans anou in ti mésaz yèr, in, li konpran pa lé bann mezir ki la été pri par bann demoun ki port le mask dan la boutik, in. Alor, in késtion, èske le larzan i rann anou, i risk pa de kontamine anou ? Bon, la, sé in késtion ke mi pé pa réponn aou, in. Donk, pétèt zot i dézinfèk larzan dan, pétèt néna in kès ki dézinfèk otomatik, in. On sait jamais, Ghislain, in, donk, pi ke ékout anou. Alor, pou Mé sé vré, sé in problèm, zistoman, se korona la. Bin, li lé pa pré de partir, marmay. Atansion, zot i kalkil, domin, di azot la pi koronavirus, in. Atansion o fake news ke néna sur lé rézo sosio ki anons azot dé shoz ke lé kontrèr a, ou sinon sa, i di azot la trouv isi, la trouv laba, é bin, bien rogardé ousa i sort lé sours zinformasion, épi rogardé lé sours ofisièl, in, parske rogardé bien lé sit, in. Mintnan, si nou fé in ti parantèz avèk lé sit d'arnak, tout demoun i di azot, mèm lé zotorité i di, rogard bien ke lé ékri, na le ti kadna é le HTTPS, normalman, sa i marsh pi konmsa, parske mèm le ti kadna é le HTTPS, le sèrtifika SSL, banna néna larzan ke pou arnak aou, banna i ashèt sa fasilman, in. Alor, si ou néna in sit intèrnèt, lé difisil ashté in sèrtifika SSL pou sékirizé out sit. Donk, lé asé konpliké, in. Apré, néna dé solision pou sékirizé lé sit, in. Donk, mé mintnan, mèm sa, Google, li vé pi tro non pli référans sèrtin sit, lé pa, la poin de sékirité dsi, néna poin le HTTPS dsi. Nou, nou fé dé sit, bon, bin, moin, mé sit, normalman, néna se ti HTTPS la, zis pou protézé lé jan ki rogard si zot sa sur lé sit de kuizine. D'ayèr, la kuizine lé difizé sur Télé Kréol osi, lé resèt le matin, gran matin, épi lapré-midi, si zot i vé aprésié, manzé in bon repa, zot i kal azot tout la zourné sur Télé Kréol. A 11 h 30, néna in resèt, a 9 h ou 7 h 30, mi kroi néna in ot, épi néna in ot resèt a partir de 17 h 30 le soir. Kozman gramoun, fié pa si larzan salarié ton gramoun pou viv. Alor, sa, sé in kozman lé pa adrésé a dé pèrsone partikilié. Gramoun la di sa, dan la vi, i fo rod travay. Kan ou fé in zafèr ou na dé projé, prévoi out larzan, éséy pa batay avèk out momon, out papa, pou ou gingn trap son moné, parske li la travay pou gingn sa, é la vi lé pa fasil pou li. É nou koné osi ke lé bann retrété, lé jan ki gingn larzan la, zot i pèy kanmèm pa mal de shoz, sé dé pèrsone lé kaziman oublié a la fin. Fié pa si larzan salarié ton bann gramoun pou viv. Sa, sé la késtion mi poz azot, lé a médité zordi. É lé provèrb kréol néna plizièr signifikasion, suivan lé bann sirkonstans, dan lé sirkonstans ke lé di. Nou fé in ti poin sur la météo, 6 h 21, sur Télé Kréol é le rézo sosial Facebook ke nou lé dsi. Le matin, La Rényon, lé prévu du solèy, in dé nuaz dan lé o, pou lapré-midi, le mèm tan ke le matin. Du koté l'il Maurice, na in bo tan ke lé prévu pou se matin. Lapré-midi, na osi in trè, trè bo tan, mé le matin, in pé nuazé, konm nou la di, lézé nuaz, mé le tan lé gayar kanmèm. Sur Mayotte, Mayotte, solèy le matin é lapré-midi, le tan lé kouvèr, avèk dé risk de pli. É le soir, konm mi di, lé asé kouvèr in ti pé partou dan lé zil ke moin la sit azot. É mi romèrsi touzour nou bann dalon ki ékout anou. Mi donn azot randévou domin matin a partir de 6 h a 6 h 25. É mi tien a romèrsi le teknisien ke lé pa avèk moin, té la, lé de lot koté laba, ki okip ali du dirèk. Mi di ali, tienbo larg pa, domin matin, mi fé lèv aou 5 h. Pa de problèm. Mèrsi azot, ni artrouv a domin matin pou in nouvo Kozé La Rényon.